Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini seg Tizi Uzzu, di la nouvelle ville n temdint n Tizi Uzzu, anda. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini seg Tizi Uzzu, di la nouvelle ville n temdint n Tizi Uzzu, anda ad ken-id-rreɣ i tikkelt nniḍen, lameɛna tikkelt akini s ttṣawer neɣ la vidéo icebḥen ɣef umkan akini, anda llan les feux tricolores, neɣ anda llan les feux de position, anda d amkan, ḥaca d akini i leḥḥun mliḥ les feux de signalisation, les feux tricolores, rouge, vert et orange, akken teẓram, c'est le seul endroit anda ileḥḥu, kul yiwen yettraǧu lweqt-is. En même temps, akka tettwalim dakini, diɣenni xedmen un symbolique deg umkan. Donc, bɣiɣ ad ken-id-rreɣ ɣer daki bac ad d-twalim amkan akini, il est spécial. Xedmen les feux rouges, les feux rouges, enfin, les feux de signalisation. Un peu partout la ville de Tizi Ouzzu, ur leḥḥun ara, ḥaca dakini. Dakini leḥḥun akken iwata s nnuba, kulci, kul yiwen yettraǧu mi ara d-tas tour-ines, u mebla ma yella-d uɛekkir, c'est le seul endroit anda llan leḥḥun les feux rouges, nekni neqqar les feux rouges, nceffu kan feux rouges, les feux tricolores neɣ les feux de signalisation routière. Ad tettwalim daki, ad ttraǧun normal. Mi tikkelt ar tayeḍ, llan wid yettuxamen, yettqelliqen, yettɣawalen, ḥerqen akka, ḥerqen, ad twalim am feu rouge, ad t-iḥerq yiwen, ad yazzel u kullec. Ad aliɣ ar tamayin, ar umkan-inna d asawen. D acu, la caméra tṣubba. Ma tebɣam ad teddum yid-neɣ, ad d-neṭṭef mebɛid, ad d-neṭṭef les feux-akini mebɛid. Ad ten-id-twalim dakini, d la nouvelle ville, ad tettwalim. Bdan ttuɣalen imdanen ar yexxamen-nsen. Dakini yella le stade Kamal Ɛewwis n la JSK, akka tettwalim dihina. Voilà, Kamal Ɛewwis, akken teẓram, c'est l'ancien avant-centre n la JSK, yelɛeb mliḥ. Ad t-iṛḥem Ṛebbi. U ad iṣebber Ṛebbi imawlan-is. Voilà. Donc, tura ad ken-awiɣ ar dihina, ad d-neṭṭef sihina la vidéo-yagi, j'espère kan ad tt-tuqem. Ddut-d yid-i, ad nɛeddi ɣer dihina. Akka, akka. Voilà. Hada hiya. Nniɣ-as ad d-uqmeɣ sihina, ad ṭṭfeɣ une vidéo lɛali. Akka, ttṛaǧuɣ ad d-démarrin wikini. Akka tettwalim, bâtiment, les bâtiments, les 2000 i sen-qqaren i la cité-akini. Donc, ad nruḥ. Voilà. Ad ɛeddiɣ, ad d-neṭṭef dihina. Ad d-neṭṭef le direct n dihina. Voilà. Ddut-d yid-i. Ad nezger abrid, faut faire attention. Mi ara nezger abrid. Voilà, voilà, voilà. En direct. Ur tteddun ara wid i ttkerwaziɣ. Voilà. Voilà, tura ad aliɣ ar dihina, ma zemreɣ ad aliɣ. Ad aliɣ syihin. Voilà, ṭṭfeɣ-ten-id akkagi mebɛid. Bal, kan anda ttrespektin la signalisation routière. Ad aliɣ ɣer usawen akkenni. Ad aliɣ akka sya. Hop là, hop là, hop là, hop là. D aradar nouveau modèle neɣ d acu? D aradar nouveau modèle neɣ d acu? Ɣaṭ yiwen am nouveau modèle d lɛali, ta. D aradar, ah, iḍ ak-d-iniɣ. Ah, mačči d aradar, xaṭi. Ɣaṭ d lmateryal lɛali. Bɣiɣ ad ṭṭfeɣ kan lɛinat akinin dakini. Voilà. Voilà. Tura twalim amek ttrespektin dakini la signalisation routière. Hatan ttrajun widak dihina. Ttrajun akka dihina. Wiyaḍ ttrajun dihina. Chacun il attend son tour. Meɛna llan wid yettqelliqen, yettṣunin, yettuqamen. Hatan tqellqen dihina. Ɣer tama-din. Voilà. Voilà, aql-aɣ di la nouvelle ville. Nniɣ-as ad wen-id-awiɣ ttṣawra akini srid. Ah, ḥaren, ḥaren, llan wid. Il faut faire vite. C'est la cause yeḍra l'accident en direct, yeɛni. Ad s-inin c'est un montage neɣ d ayen. Voilà. Ad nerzu ar wexxam n la JSK, anda ad d-newqem. Ah, xir, ɛeslama, ça va? Ça va, aql-aɣ en direct, aql-ak en direct, aql-ak en direct. Inchallah ad d-terbeḥ, inchallah ad d-terbeḥ. Tura ad ɛeddiɣ ɣur-sen, ma ur ruḥen ara. Très bien, ça, merci. Bɣiɣ ad ṭṭfeɣ ɣef le feu rouge-agi. Les feux de signalisation dagi, c'est le seul endroit anda leḥḥun mliḥ i la ville. Donc, nniɣ-as ad nehder fell-as. Ça, merci beaucoup, hein. Ɛla xir. Ça, merci. Voilà. Donc, ad neṭṭef, voilà, dihina, voilà. Bon, waqila ken-ǧǧeɣ, twalam-d, twalam wihin qrib yeḥreq le feu rouge. Ah, qrib yeḥreq le feu rouge. Ad as-awin akid la cité, la cité nniḍen. Llan wid izedɣen zza dagi zik. Donc ad d-walin cwiya la cité. Llan wid izedɣen zik dagini. Donc nekkni ad nɛeddi kan dɣa syakini. Voilà. Ssekneɣ-awen-id kra n ttṣawer. Ttṣawer n temdint. Azul. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Yiwen iɛedda-d s tɛellemt. Donc, balak, balak. Hop là. Voilà. Voilà, la nouvelle ville. Llan wid ara d-iwalin les endroits-agi ɣur-sen, balak llan wid iɛacen dagini. Donc, c'est un cadeau. Tanemmirt-nwen, a wen-yerǧu-ken di lxir d lehna. Ar tufat.